Pétur, þið voru inn í þessu leik svona framan að hvað gerðist í þriðja leikluta? Við erum nýkonur á fyrstu deildinni, þeir eru nýkonur flestir úr atvinnumennsku hérna og það kannski bara munurinn, þeir kunna þetta og við erum að læra þetta. Ertu ánægð með leik þinna manna? Ég er alltaf að reyna að skora meira heldur en þetta sko, en það við erum svona okkur vantar svona smá firepower í þetta hjá okkur. En þetta er svona, já, ja, ég er ekkert, það er svo sem ekkert hlutið að ég að koma að hérna og gera eitthvað rósir sko. Þorsteinn Finnbo ekki með í dag, hvað er að frétta á honum? Hann er bara í hérna, agabanni. Hann er í agabanni? Hann er mittur og verður, ég er frá hann að fyrir aðgerðu núna í desember og verður auðvitað 4-6 vikur að ná sér eftir það, hann er að skera eitthvað upp í okkurðanum á honum. Þetta var, þið áttuð alveg helling í þessu, það vantar kannski ekkert svakalega mikið upp á hjá okkur. Það vantar náttúrulega bara þessa reynslu og hérna, við erum að safna henni núna í róla hétunum og hérna, ég held að menna barist í 40 mínútur en kannski bara við ofjarla eitthvað í þessu. Takk fyrir þetta Pétur og gangi ykkur vel. Takk fyrir.